C'è una cassa lì sul tetto No No, sto tutto sotto io Ho caduto uno E' un altro lì Bello, madonna Te lo finisco io Vai, vai, vai Allora, una alla L No, forse è un pompa uno di loro Ho una bozzetta, mollo Ma ce ne sono noi, naga Ah, no, no, stanno la L Stanno la L e gli altri Regà, un altro cecchino se volete Cecchino e bende qua sotto Eh, io dovranno il pompa più che altro Eh, niente Quello l'hai tritato, ti stavo guardando Eh, ma quando entrano i colpi del vanno C'è uno sotto? Oh, regà, di fronte a me C'è un pompa che posso raccontarmi No, non c'è l'altro C'è l'altro C'è l'altro Regà, vado ad allutarmi qualcosa Ho capitato tre volte Mi potete dare un secondo? Prendo solo una cosa Regà, mi sparano a me Cristo santo Bergamasco Che male, raga Sto arrivando, eh Mi è medico, mi è medico Sto arrivando al sette di vita Porto un pompa per voi Una bozzetta, io Che male Sto arrivando, regà Ciao, X Eh, ninja, dove sono precisamente? Alla freccia Alla freccia Sono due fuori, eh Un è sopra Fatto uno Un'altra è sotto No, no, dai Un colpo No, ninja beri Eh, ma fa Eh, ma Un colpo Un colpo 175 di vita Un colpo Con i panni Pompano Fatti, raga Scusati tutti? No, non era morto Quindi c'è un altro in giro Tieni la bozzetta Quello sopra non l'ho lootato, eh Eh, io sono scelto come un fulmine, Marzoma Eravamo tutti sopra noi Eh, non lo so, ma Se un lancia granate Quasi, quasi Questo qua Oh, ce n'è uno dove Ho notato All'attentore gimelle Boccato Bravo Regà Venite qua, sentite un po' Mi sentivo C'è sta pedana, vè Sì, mettiamo una pedana Andiamo io addosso Lo vedo l'altra qua sotto Parato Un altro qua che sale Un altro qua che sale Si è chiuso Ha fagappato tutto Cazzo no Ho fagappato io Ho fagappato il bot Che non avevo costruzione Ok, uno ucciso Dio santo Attento, aspetta salgo Salgo io Che male Ok, io sono safe Ok, io sono safe L'altro è dentro la casa Ok Ok Eh, merda Arrivo Lo resto io eh Guarda la casa Guarda la casa quella lì Vicino a Zizza Che te lo fai E qui al giallo Sta salendo sul tetto Ti servono bende? No, ce l'ho io le bende Ti servono a te? A me poi A me è bende A me è bende raga Tieni Grazie Mamma, mettiamoci Giù? Eh, io ho dato la botta della pace Ci volevo sparare Ok Si è sdraiato raga Svenuto Perfetto Avete cazzi? Mmm Se me lo dici così però Ehm, un pochino si Raga c'è gente dove stiamo noi Ci ha padato Vi ha padato sopra Più di uno È one shot Fatelo voi Stanno padando anche gli altri Madonna che botta mi ha dato raga Stanno padando anche gli altri All'edificio aperto Io l'ho fatto questo Sopra di me Mi sento mollo sopra noi eh Si Stanno alla torre gemelle eh Holy shit Qua sotto di me Qua sotto di me Non vedo quello sotto di me dov'è One shot Ha battuto Ha battuto Batto uno Ok la mia raga ma sparato Morto Bastardo Ok Provvittitivi d'aiuto No c'è nata pedana eh Buona Ok Le scarre come se non ci fosse un domani stiamo trovandolo Pozza da 50 qui sopra se volete Io c'ho il medikit quindi se volete prenderla voi Se no la tengo su e Ecco arrivo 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 Prendo io Ok Dove sta? Qua ce l'ho io Tieni E io ho la mia gamba Ma la prendo a me non mi vado a 100 Attenzione dietro eh da dove siamo in uno di noi Oh Ma non sembrerebbe No Mi è sparita la pietra che stavo Vabbè andavo bene Bella dimmo come stai Ok l'ho visto Qualcuno di noi c'ha una Qualcuno di noi c'ha una falò? Nada No Ok Hanno buildato più o meno qui dove c'è il giallo Ok ok Ma che lo fa 2 kg per i a 5 kg? Uno e mezzo al lago se lo vuoi fare va Certo In mezzo al lago Certo Guarda lo vedi? Ah hai visto? Vai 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 c'è pure lo scar Corpito Vai Un altro colpo Vai quella è easy Vabbè spacco tutto io Io gli spacco tutto eh Gli ho tolto lo hai fatto Vai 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 Ok vai vai Schettino da porco tuore assurdo prima Ottimo Hai visto toe certo? Guarda se tiri una marea di razzi e te li fai tutti Stanno lì a est a essi pieno proprio vedi se c'è la cassa sopra mollo quando a me c'è una cassa proprio questi cazzi no prendi la prendi no no dire a me chiero casa mese regalo è l'ultimo team quello bisogna spaccargli tutto raga chi di voi c'è i razzi sarebbe god lancia granate ma una pedana io adesso voglio no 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 se riesce a tirar gli razzi roba varia e god si si sono lì è vero e allora spacchiamo lì scudato la tua sinistra joker fatelo bravo ma che cazzo sta oh ma bella ne manca due allora se cinque su queste hanno le pozzette mi sa che c'è pure un medikit vero pozzette prendo si pozzette lo chiamano li vedono vede qua davanti a noi l'altro orca madosca sto coprendo io che trambata sto coprendo io mollo sto basata pomeriggio proposto fai io ma vai gli voglio lanciare un blind in culo il lancio sono due se vuoi ne tocco uno prima dimmi tu ma vai me basta ne lascio uno che vogliono un per culo non è male quella spravo il cerco stanno ce l'ho davanti madonna mollo vava madonna che dice che la troia che gli hai fatto regalo ultima è la dietro ma va a tira tutti i razzi le tutte bombe non è proprio il cazzo duro stanno andando arrestare si si arriva a sto cazzo è lì è lì è lì è caduto è caduto io sto spaccando le strutture ecco è morto ma fattelo pure lui le cose i razzi oh mio dio è fuori safe ma io vogliamo fare i blind si vada il blind no hanno preso il mezzo ooooh cosa ho fatto hello youtube hello youtube hello l'hai preso? porco giudo in 360 hai fatto il 360 pulito come la merda dai ottimo ottimo blind ho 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 nu Grazie a tutti.